Azul fell-awen anda ma tellam, akken ma tellam. Wen-d-fkeɣ yiwen wawal ass-agi d lɛali-t mliḥ mliḥ. Qqaren-as: plus on est dans la contestation, plus on oublie la satisfaction. Plus ad neqqar ur nesɛi ara, plus ur nesɛi ara. Même ayen i nesɛa, ur nesseqnaɛ ara s wayen nesɛa. Awi-d ukan yiwen ad yili positif, ça veut dire ad iṭali juste ayen yelhan. Ad wen-d-fkeɣ un bon conseil, imi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ, beddet ar ṭṭaq, ṭṭalet ar berra, ad twalim lɣaci ttɛeddayen, ṭumubilat ttɛeddayent, neɣ d tibḥirt, neɣ peu importe anida. Wa s-tinim: ya Rebbi sdum-itt akka. Ṭṭalet leḥwayeǧ yelhan. Ma d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad s-tinim: ass-agi ḥaca ayen yelhan ara yeḍrun, ḥaca ayen yelhan ara yeḍrun. Donc, ur d-nɛawed ḥaǧa ass-agi-nni, lemtul. Nenna-yas: newwet lqaɛa nezgel-itt. C'est vrai, nekkni newwet lqaɛa nezgel-itt. Akken i tt-nkalkuli merra tetteffeɣ-aɣ akk mxalfa. Ad wen-d-rnuɣ yiwet, anida? Zik-nni ur nesɛi kra, mi nesɛa kullec. Tura nesɛa kullec, mi ur nesɛi kra. Parce que ulac lqenaɛa. Zik-nni ulac la technologie, ulac la machine à laver, ulac la télé, ulac les vidéos, ulac portable, ulac rien du tout. Nettɛic lwaḥid, nettɛic d lfamilya-nneɣ, nettɛic akked medden, nettɛic bien. Donc, tura nesɛa kullec, mi ur nesɛi kra. Zik-nni cfiɣ-d anida imawlan-iw, taɣellayt, taɣellayt tin i yettsedguyen lqahwa. Zik-nni d lkaṛ uyefki, ad nsew ayefki, ad s-negzem, ad s-nekkes tadimt n ufella, ad s-nexdem lgraf, ad d-nessewway deg-s ayefki, la tisane, lqahwa. Zik-nni, amek i s-qqaren, akasrun, d ibidun-nni n zzit. S ubidun n zzit, llan wid i d-ixeddmen igiṭaren, ad s-yernu asɣar, ad s-yernu inzizen. Zik-nni, dderbuka, ad d-terfeḍ sin iberyan n zzit, ad tekkateḍ fell-asen. Zik-nni, ur nesɛi ara ibiruyen, nesɛa icernanen. En fait, il y a beaucoup de choses. Il y a beaucoup de choses deg wannect-agi-nni. Sauf que tura ass-agi-nni, zik-nni, ayen i yesɛa yiwen, yesseqnaɛ. Ixxamen merra sɛan la même chose, ce qui veut dire ur sɛin kra. Et donc, yiwen imi ara yekcem ar daxel deg uxxam n wayeḍ, ad iṭil. Ur s-iqqar ara atan yesɛa neɣ ur yesɛi ara. Avec l'évolution, nteddu di ddunit, nuɣal matériel. C'est pour ça, ass-agi-nni ma as-tiniḍ i yiwen, efk-iyi-d d acu d lmeɛna n tayri, ur yeẓri ara d acu d lmeɛna-s. Atan ur tt-id-ini akk, d acu d lmeɛna n tayri. Donc, nenna-d asmi tewweḍ l'évolution, nuɣal, anida lǧar-iw yesɛa un écran plat, ilaq ad d-aɣeɣ un écran plat. Lǧar-iw yesɛa portable d afelleq, nekk ad d-aɣeɣ portable d afelleq. Wihin yesɛa ṭumubil, nekk ad wteɣ partout les moyens, même ur setteɣ ara deg uxxam, même ur ttluseɣ ara amek uqem ad d-aɣeɣ ṭumubil, ad sekreɣ nnif fiyya. Donc zik-nni, nesker nnif, neskaray nnif, amek i s-qqaren, deg wayen ilhan, ass-agi neskaray nnif deg wayen n diri, ça veut dire ayen ara ɣ-d-yawin lexsara. Donc, nenna-d, zik ur nesɛi kra, mais nekkni i d-ixeddmen kullec s ifassen-nneɣ. Ass-agi-nni yella kullec di lmagaza, mais ulac iṣurdiyen. Acuɣer? Parce que ur nxeddem rien du tout s ifassen-nneɣ. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet n lḥaǧa i yellan d lɛali-tt mliḥ mliḥ. Lḥaǧa-yagi-nni ma qqaren lqenaɛa. Ass-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ, yella yiwen i iqennɛen s wayen i s-d-ifka Rebbi neɣ s wayen i d-ifka lɛebd. Ass-agi-nni lɛibad merra ttcetkin, merra ur sɛin ara. Win wa s-nniḍ ur sɛiɣ ara ṣurdi, netta la d yesɛa. Yiwen ak-yini ur sɛiɣ ara zzher, netta la d yesɛa. Au fait, ur nxeddem ara rien du tout bac ad d-nawi zzher-nni neɣ bac ad d-nawi kan lḥaǧa n wayen yelhan i nekkni. Et donc, ad wen-d-fkeɣ s kra n lemtulat, sin neɣ tlata, ad wen-d-sfehmeɣ lmeɛna-nsen. Ini-as, newwet lqaɛa nezgel-itt. Ça veut dire, au fait, akken i nkalkul akk teffeɣ à travers. Ini-ak izzi, izzi, yuɣ aserfiq. D aɣerbal. Ad tezziḍ, ad tezziḍ kan, ad aserfiq. Nekkni daɣenni, ad nezzi, ad nezzi kan, ad nečč aserfiq. Ila wa yeddan, wi k-inan a lḥaǧ ḥuǧǧ-d, wi k-inan ǧǧ-d arraw-ik. Tagi l'histoire-agi nsell-as, lemtel-agi nsell-as, mais ur neẓri ara ansa d-yekka. Et donc, wi k-inan a lḥaǧ ḥuǧǧ-d, wi k-inan ǧǧ-d arraw-ik. Et donc, lḥaǧ-agi yeẓra merra ttruḥun ttḥuǧǧen, yebɣa netta daɣen ad iruḥ ad iḥuǧǧ, et donc ur yesɛi ara iṣurdiyen, mi iɣḍel-d iṣurdiyen, iruḥ arraw-is, ulac wi as-ten-igardin, yeǧǧa-ten i lǧiran-is, iruḥ ad iḥeǧǧ. Après mi d-yuɣal deg lḥeǧǧ, wi yufa-ten ur yečči ara, ur yelsi ara, après yuɣal yettcetkay. Nnan-as wi k-inan a lḥaǧ ḥuǧǧ-d, wi k-inan ǧǧ-d arraw-ik. Tagini, c'est ma version. J'ai jamais vu ansi d-ikka lemtel-agi, mais fkiɣ-awen-d la version-agi-ni. Donc, voilà, donc, ad wen-d-fkeɣ ciṭuḥ-agi kan, bac ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Il faut être positif dans la vie, ad tekkrem ṣṣbeḥ, init-as, ncallah Rebbi ḥaca lxir. Tewtem ar zdat. La deuxième des choses, sqenɛet s wayen i wen-d-ifka Rebbi. Taneggarut, ittak-d Rebbi irden i yir tuɣmas. Tagi d lɛali-tt. Ur tt-id-splikiɣ ara lmeɛna i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ akka, mais bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ juste autrement. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ f yiwet tmeṭṭut meskint, d taqsiṭ-nni teḥka kan tikkelt iɛeddan. Nniɣ-awen-d ffet-iyi-d d acu-tt. Iba teɣra-yi-d yiwet, tenna-d, wellah ar ma tenniḍ-as d nekk i teḥkiḍ lḥayat-iw. Nniɣ-ak, est-ce que tessneḍ-iyi? Neɣ ur kem-ssineɣ ara. Amek i teḥkiḍ tinna? Tenna-yak, c'est exactement d ayen i yi-yeḍran. Asmi uqbel ad zewǧeɣ, ɛeǧbeɣ-as mliḥ, iḥemmel-iyi, yemma-s tḥemmel-iyi, arraw-is ḥemmlen-iyi. Nniɣ-ak, asmi wwḍeɣ ar dinna, rran-iyi c'est une esclave. Armi d asmi d-iruḥ baba, yewwi-yi-d, ini-asen win yebɣan ad iwali yelli, iruḥ-d axxam ad tt-yawi. Donc, a wlidi, wellah, c'est une histoire i d-snulfaɣ, atan teffeɣ-d swaswa. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-d-iniɣ merci beaucoup wid i d-yettḥessisen, soyez positifs. Donc, nenna-d, plus ad nili dans la contestation, plus on va oublier la satisfaction. Plus ad nettcetki, plus ad ɣ-truḥ lqenɛa. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, à la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.